Ni maama tuzira nsoni aye twakusimbaku candidate e Kamuli eyo. Omwanguyire inho aye mughala wo nsaba maama bwaba kaidhe gyoli ino engeri gyosobola okumuyambamu kuba mughala wo. Maama nina ensonga ntono inho oluvainhuma lw'okuyozayoza n'okuyozayoza banange ababise mu kalulu kano okugya okukiikirira abantu baabwe mu palamenti. Wabula before ndhogere ensonga edho, Abasoga most especially abakulembeze ababise ku level ya member parliament, ndi kubasaba this time round to closing a chapter ya lamentation tutandike oti ebintu munkola tulamenti nze inno ekiseera kyona kyona aye nga tebusoga erina buli kimu ekisobola okuyamba abantu baakyo ba MP otuli kujja mu palamenti kijja kuba kya bulyazaamaanyi einho okujja mu palamenti ya Uganda twaira muntu amanyiko kasiibiri kijja kuba kibi inho Tuli ghano tutyaime aye abasoga imwe oba mwali akize tiidi. Kujatuka mu palamenti eyo mutandiike kwewunzawunza kukola ebintu ebitagemagana. Nze maama nze ndi nundo ndya kyatule. Ababaka ba palamenti omuli ghano mwe ni maama Ndi kubasaba ife abe nup tutwidye ghano lwakuba twekanya n'ebindi byemuli kwogera ebya party ya NRM no twidye ghano lwa Busoga because Busoga is bigger than all of us here. Maama iwe gwe twidi mu Busoga nti bw'oba ng'oyogera ensonga esobola okuyamba Abasoga era iwe gwe tuli munaisuubi ensonga lwaki tuli wano kyadidde wano aye kululwo maama nkoze ki naye singa abaana nabakubye meeting wano maama kyadidye aye kululwo niwe esuubi lya busoga so ba mp bwempima nange omuli wano mutaba bankwe Enkwe nedisinze kwita Busoga nkwe tuvemu enkwe nze nze ndinze dyadyadya ndi kuja mu palamenti ndikwagana ngoberera nowamala wakukyukira abantu bakuja kufaniriza tujja kulagira abasoga bababuule waife tukoye tukoye Twemerere ku kulwa Busoga ife twabakimbawe. Ebitundu ebindi byayemerera ku lw'abantu baabwe, baleka other factors constant, bayemerera ku lw'ebitundu byabwe. Aye ife twabanga kukukuta na busawo bwa bantu bandi kukukuta nangaita aleeta engaita aleeta kodi bikyaleeta ebyo no tujja kubiikiriza basebo ne banyabo. Maama ojja kunsonyiga mpangwiremu ku eddoboozi katono aye ekyo nekimpanguye nga bwendi mumpi awo ngenogera nti abantu baaa maama tuli kusaba abaana baife bangi n'abali mu industries ediri wano aye basasula enkumi ebiri abandi enkumi isatu guno omulundi gwonka gwonka maama tuli kusaba tuyambagane tupushinge minimum wage bill at least abaana baife bave mu nkumi ebiri nga bali mu byondo bya muliro omwana yaja yakola yakomenkereza at the end of the day bamuwa enkumi isatu aye nga abiri ku kyondo kya muliro kya sempiki mama tuli kusaba nambisa eryo bill mu palamenti abantu baife banaaba at least kukuku kubanga ojja okulingira bindasitule ebisinga bungi byabagwira aye ate bali kubonyabonya baana bo Maama ndi kuja kumaliriza omukulu ono andi bubi wano. Maama omulundi gwali mu palamenti ng'oli sipiika niwe wavaako Bugiri yafuna municipality. Ayi maama municipality ku level ya municipality tawuni eri mu ngudo na nfuufu buli bwobita nfuufu n'omuntu tasobola kutabuka wuteerira ku luguudo olw'enfuufu ndi kusaba maama tuyambe tupushinge Bugiri municipality ebe mu kolansi kijja kuyambako ekitundu kyaife okudivelopinga kuba ojja walinga namayengo ize tawuni kanso namutuma tawuni kanso aye balina ikolansi aye nze nebuuza obakulembeze kibendi bya tiidi so mama tuyambagane fe tuli batabani tuli bali akasaani mu ofiisi but through you diri nti ebitundu ebife bijakulankulana maama ekintu ekisemberayo irala. Constituency gye ndi kukulembera esaawa dhino. Namayemba Town Council ezira health center 3. Muwayo Town Council ezira health center 3. Mama, Bulugwisa mu county ezira seed school okuva mu 1997 etwafuna district ya Bugiri n'agamu ku magombolola agaleeta district aye baza secondary school. Nabukalu sub county ezira health center 3. Aye ate babe balondanga maama. So nze mbetindiko baba bakola abikitindi aye ndi kusaba maama through you ndi kusaba ndi kusaba maama ebintu ebyo kubanga ebyobulamu obulamu n'omugaiga maama aye abantu beva banwaza byabulamu tebakitegeeza bali mukatyabaga so maliriza nga nsaba abanamawulire meeting eno ya maama ni Busoga tutuli wano ku meeting eno maama ku lwa party ya NRM be tuli wano ku lwaki kuba maama tulina ebiwundu twandibekukupena twesabuka mu president wefe gwe balangirira aye mpegaano tulina ebiwundu bingi maama aye woli maama nkidi nti ojja kutulera tunatuna okuboneka tutereeza Busoga abantu b'e Busoga tubende ino abantu b'e Bukoleme bali kumpa bukulembeze aye obukulembeze bwe mumpeire.